Diop pasope, maridik kami di son, ditumuni damangon, tumuni papa namin natulu, anak dohot boru. Sayang ma lam tuluan narion, lam tusada nama rohanami, saluna natin naring di damang namion. Alanima aneng mamuka mahami, diulot tadi bagas sadarion. Bedamang majalo, gudang mulai-mulai. Gabi ma adalah horas di hawa mana malam nami. Gua di beda bang be gondang mula-mula. Siang asa marmula gabi marmula horas. Sonari piamang. Tung dia adong. Di pangalaka. Di parekel. Marang na di pamereng nami. Maradopur raja na hula-hula. Terlebih ma situan natorok. Asa marsop pahami dari 10. Pas 10 sada si majuju. Benda bang mazalo, godak sampai. Gabi. Bolate mamang, abet damang be godak sobat. Sonari piamang ning mangaliak mahami, asa liat gawe liat horas ditinaring di dawang nabeon. Pai masih bet damang sonari soro dia humak keburu ate. Rap dohot hita hasuhuton. Molo di godang liaton, sisara hasuhuton. Sahani mangaliak dohita anak dohot boru na, asa marsi bodoak kita. Ando narong do pertikian pasangaton nami matu hamu nak keburu nami. Namalo nami. Asa liat gawe liat horas sami ditinaring ni natua tu anak kon. Bet damang godang liat tiba.
Solate namalo nami. Sehingga matutu di pudian ni damang namion. Asa liat panggawe, liat parhorasan dihamin na tinading na di anak nang diboru nang saluh na mahamit na tinading dahangon. Sonari pe hita ning marsiu ka do hita kana marhamarang dia te. Jadi sono asa tadda jo suhu bolon nai. Nga apas pe hita son. Hita maroha hanggi na maniu niu asu tu bolon nate. Asa tadda asu ton nai. Dos roata. Baru anu maligot tong don noni. Amang nama lo nami. Lihat gawe, lihat perhorasan. Asang dia matutu di budan di damang namion. Di nahurang lubi hami, di natuar sada dia kena marah-marahi. Pada damang majolo, godang namar suka ni di hami. Sabar joma. Iro teh, jadi neng dohano kuyat dunia ni. Akar aja namang baru, hami majolo kau hula mate. Baru non aruk petik ya kupas hatam betul damang dah. Baik namang nama lo nami, namar suka namar hamarang ki beda damang jo hopar tu si.
soba di hita keramar hamarang kete apalagi badi asuhuton. Pai masuk tapasa tu borut tate. Ba. Ina bajo sakita manang narong terbuka sa rohana. Ina bajo lo. Molate kami sa dos rohat tate. Molate ma di hita salu na molate manang deduar. Sonare pe raja emang baru. Unga marsi suka pe hame ka namar hamarang ki. Marsi salpon akan aksalpi. Di partikyanon upasa tami ma tuha muna. Raja ni amang baru nami. Nomana partikir kupasa tuha muna. Disok kami jongjong akka pamurum muna geleng muna bereme muna. Doho tu bunia ka naporo muna boru nama tua. Salu nama kami sonwain. Malotung songot dia penor raja nami akka tulang na burju. Dalam nami marsoba di pertua ni tulang na pada pon. Las marwani pada muna, las marang rohani to muna. Gabi amang Unang baru. menari tamu amang, unang berek kamu belgani malotung songot dia penor perjongjong nami. Walaupun nah olah sopa penon nabuhi terpas hatami las marwani rajai ima pengiduan nami Gabi emang baru gabi. Sampai ma. Jadi nga siap pita kaboru sa tapi tabuk godak ta. Nga siap sa tapi ta godak ta. Jadi alam nga mangara di hami ka buru muna. Asa hupit ta hami godang nami. Nama nami. Baik majolo godak sobaya sama sopa jo hami tu hulu nami. Baik masih napato si totoran nami.
parro nami. Alay, adong dopes pangidon nami, raja nami, buhay dopi amang. Gawe mang boro, gawe mang boro. Jadi, ala dilak kamu dihambi tiki, dohonon nami masahotik hata terlubu bima, tulek kunong jumulong dingon. Bololek kuna jumulong dingon, burjuhian. Alay, ala di burjunai, tuk subuh do terlupa hokan. Alay dak sempak dope, sapililik kami bercerita-cerita, sampai tabu, jalan marhusik tak kiar pihami na masa tabu, hiape ale tanggung. Bay mamang boro. Alay sonom manyar raja nami ang gopeng nami, terlubu bima kapohupunon. Nung lao borha ibana, taksa kabi makatahatay bido, nyo nakapahupod do akaberena, ibeberena. Niyan na buderi niya nung nga siya arong na makusibi. Alay ang ko di baga sa tikom mangido jo hami raja nami. On ikut do akka iboto na jo manigedi. Oh, ning marhusik pa mo? Oh, lala. Oh, bay mamang boro. Olo. Iboto na, berena, akka buruna. Ala burjuhiya do. Arokat do pi do pe na yotik na hain na. Di iko sigaton na rin eh. Gabi Udah mang boro, makrasan gabi. mi. Oh, atong bulu buti. Asa rojo akka pahupuna tu joloon. Do akka buruna. Asa isiga jolo. Dopik na ya, arokat dopik na tinggal sotik na. Jadi posrohan nami di bagas sa tikon. Mangido mahami itu raja nami. Lihat kamu matiki di hami. Nauli mang boro na. Atong namalo nami. Baik majolo mang nahopartusi si tortoran nami di bagas sa tikon. Mau lihat eh.
Tuhan yak ka puno do ham yak ka geleng na do ka berena pas do hape na hubang do hami. Adong do hape. Jadi alani bamuliati ma nang di hula-hula nami. Jadi acaron hu pasata mi ma tu rajai. Bola te raja namang baru. Ngabe satu rujulot ta. Bola te ma dihamuna raja namang baru. Disobason rohamu marsoba tu hamek ka hula-hulam. Totong di kamu mardoa do akaring ki situ suara. Raja namang baru. Sanggiak batu julon naron. Sedapok makan di dulu muna. Jupanan di jenalah muna. Marhiti pasu-pasu di Tuhani. Ya tu dulu kamu raja namang baru. Sedapotan apa bagan lobak. Ya tu taruah kamu. Sedapotan mual natio. Marhiti pasu-pasu di Tuhatai. Saksoni bayawe nang dakya bebere nami. Ira di parsikola ape. Bahasa ini netuama. Di nasida habis suhon. Ya tu di perkara juape. Saya di netuama. Tambah di pangkak di nasida. Bolo bangula behamuna. Segabe mani ulamuna. Sida rupa napinahamuna. Raja namang baru. Di laut di pertoni namangon. 4 tahun. Upang idohamen no saudik siya kamu baru ate. Sudi baru harus sadahi tada pamorhaton na tutu. No surata. Adong nahurang lebih pamohamu tuh hame. Sado ikut sadada rota martangnya kita tutuhani. Ang iyat di tanah Tuhani 4 tahun di tangan siya munay. Nakamang baru kuda. Songo di mah, songo makamalot eo di hamuna raja namang baru nami. Adong dope kira-kira sata jalo hasahatan nai. Siya kita marang-marang yung kabe. Iya tuh maksud tuh. Ina makan? Oh. Songo namang baru. Erodo hami do ba mamohol-mohol hamu raja namang baru nami. Mang dasungod dia be pohol nami sado uli baru hamu nada. Amang namalo nami. Nang porhat kami ba hasuto bolon namar hamarang gitu boru landalaw. Mamohol-mohol raja namang baru nami. Pedamang mo jo na ho partusiba.
Jadi pai masuk tapangi do dapat studio na ya teh. Leon tu boru nami sude, boru. Boru jalo hamu. Leon tu bere, bere. Bere dia do bere. Bere disut. Iya, ibe bere disut. Ibe bere. Terus patok tuh. Iya. Bukan si kok be dari di percambaran. Alang kasih kok be di tortate. Percambaran pe ngasahat be tu asahatan na. Jadi do surata tapangi do masih tiu nai. Amang nama lo nami. Hidup na tua tina homol tiu pinatu panuhatan. Pedamang masih tiu ape homa tu asahatan nai. Bola tema kami majalah horas asa taruti kaulata upasat kami mapertekir tu pai dua nizut rajai raja sitanggang boru bere bebere. Dos rohat. Di siala suara niugong ng hubigi hami di pogo ni alamammu hami petong rodo haha ang gimuna. Dala pabuan ng sahat kami di pogo ni alamammu non para sidoli hami pe ng palagabing manisebe. Alanong katakas huida naung jotuh dape sadana tua-tua sertong amua sadana tua-tua siatong atong atta. Sidohonon nami siasimanya rohani Tuhan asa di Tuhan ma todina tulabungna. Alay mau secara pribadi o pabonok kudo tuhamu na ba? Gabi ama. Omma huboto pimangulahon hata di sigalinggingon omma na mga zaraw. Iro. Dakat tu siya mang nadia alay odo mga zaraw. Aha mahata na tuaw. Kolakoro na ku di sigalinggingon. Yang teruk di kita sudi ikon parani do hoinder tuaw. Lunguk kulal. Baik mamang, buru tidak mamang. Orang omma na mga zaraw. Asa wuhu belah tawon. Ang orang do nakuboto. Atak sunakanya ni tutakas di doko ni matuawi. Jadi mana no piga bor di mana di pada para pemutang para aro. Saya lungu kia gula lakang giwa. Ida lu kia gula parlaw ni abangon. Jadi sidorok ko tahamuate. On abangon nama ngalo mengajari lupa. Nama ngalo mengajari. Jadi dorok ko tahamuna natin na ring nidamangon tiru hamu sifat nai. Sifat nama ngajari dala olo morsi sadahata. Semoni ma sidohonor ku bawa tu abangon. Jadi mau tu hamu tidak apalagi batu boru nate. Suatu ngorong haduan hubegi hamya kahanggim akka hatana asing alana arok kya hubereng dumpor hak na dua-dua dok nomor di hempok pe dan marsiliana pe dakkan dapat tinodopon. Sotong songoni hamate. Sadok bigon ni hamya kahanggim dalu disigalingi ngodo manang songo dia parnila muna tuari kana mangihotate. Toba di simbalungum ma parasaran ya barowa. Saya masih akan makan nalungun. Kita betuhan ma diham nang akas silas neroha. Matutu. Namar do mutusi. Adong do hupatu pahami idahan di pargosi. Tuk otik sosadia pinon akapar sidolida. Mar bahabay ng mahamu tuhami. Mula Gabi amang, gabi amang. Atay ita bedongan. Parhamu pakateu tuhami di namarhabu ni roha hita nangpe nunga riang be ulota marhitehon parsa rumataon ni damang nataholong yon. Tuhamu pinopar ni bapata naung jumulo madua dolokon. Sadado sabutullah hatanami molo rajay naking sitanggang mabuan idahan ni pergusi ihu mahami mangrupi dada pola hola di pergusi ala itu saluhu nama las do roha nami nang pediha ni roha ala huberek kami do dihamu dapot jumpa sondok nama tua anyama pagabi nati napot abuan arimudo huberek kami gabe ala takas do hidahami hamu marsi pauloloa Matutu. jala dipinopar ni na tuon
Sondok ni haduli nami do naking ikot takas do boton nami to akarina mangihut. Barita nadinggan, barita nauli siya kamu pinopar ni damang natahulong yon. Sadaro hamu songod dayo naik unang dua songom dayo tuak. Jalapos do rohanami tujulanon di pasu-pasu Tuhan di pudian ni hari ini na tuan haduan dapat temu aka pasamotan meritio pasu-pasu ni tuata. Jalau dolhorok kudu tong sondok ni hahaduli si tanggang naking. Ay molo tubuh bulu rodo tunasna. Jala unang do tubis siya bonana. Molo penang borha na tutuan na taholong yon, ikom martunas ma nang dia kahata doho parsinabulon. Dada sudi hamu mungkibui alai konarong doy. Au pesondok ni na tutuan do marsiajar do tongau siya na bangon lubi 10 tahun. Marnonang makatai rejiddo ang manukun. Tuhamu pe pinoparna nang di na marang di hamu bona suhut alana hami sigalingging erang binoto be na biga turuk nanaing si turoamu dohot nanaing si rupamu nang dia kaulaw alay hami pe sigalingging torok do hami naboy dongamu bersuku-suku posro nami diperbisuk itu hamamu molo pe lungud do perohata parsarumatuan ni natuatuan donon nami do tobat ni si malungum ma parsubanan ni si mamora asa merite tangiang ni salu diulot ta sa rosal pumanalungu siya kamu tujulanon sa itu pa itu hatama akasilas ni roha Tutu. molo pe upasada hami sampai tu paparan ni opung ta raja parneyak kasi patu paun nami otik dang pala si hataon gudang dang pala si pujion alai tadani holong nami nabuy upatu pahami jalohamu mesat sonda nama tua titim mana tinopa binula hotang pangarahutna tusongoni pendon nabuy upatu pahami sedaro hanami dotak katangyang nami tung tuhatama manggoki pasu-pasuna atai hata taban rasa mau tu paparan ni opung ta si raja parna teh Pasahak ma, tu paparan pui si raja na yabato. molo ate manihuruk si dauruk tujulu mana sida molo di paparan ni puing si raja parna waduh soni do atong torsuma among natutua Atong amang namaro nami. Ala neng Roma kami pada poton hang. Ba majamang saya solhot tu silang mi ba namang.
Mau latih mah gabi majalah horas dia buang kahang kinabi. Ale manang na bohabe, korodo hami pa. Hasuton nata pe jo manang na. Holan na jula. Dos rota. Gabi horas. Amang namalo nami. Do pasope di nongro kakahang kinami. Ima di nababuan. Dia di pargoci. Rap dohot na marsuga kami di nang hamarangi. Alani porhat do hami. Hasuton. Nalau. Marsusukan rap dohot. Haha ginami bang dulu nami Rabdo raja di pemuron nami baju amang gudang di namar hamarang kita kas beda amang Wah, tarik pasat kami pertikara tuamuna, opung nami, tulang nami. Tu nama mubus si Hota. Sigalingging. Ada Bapak Sidame. Bapak Sidame. No, padu. Di Hamu Boru. Aka itu, neng roh hula-hula Pak Arin, ta. Pak Arin. Bersiap muda. Pak Arin. Abang nama lo nami. Di neng roh raja ni hula-hula nami. Asa utuh-utuh kami jo, di haroroni opung nami, dak tulang nami. Beda abang jo, gudang para muda-muda nai. Tersetulang ba, huto-huto menghambi haroroni rajai. Amin nung di paguna lamang muna mang buru. Tariwa katak-katay yun, ano pa talanjuton. Gabi. Pero namin sa mga liat yung kami. Nung tada ng saat kami paguna lamang. Pangiro tulang ba, pangiro pong ba. Amang pati namin. Hami hula-hula pamupos. Nung asaha paguna lamang nun. Panginoon namin yung Baik jo kodang lihat yang mga sa huli at ihami jo kanan naupupos kami dati.
Walang mga liat dope, persahat namin. Allah, Allah, Allah. Kunya lamang muna. Malo tersingot manukun. Idolabana nang tapajudo na budari Maria Raja ng pasukun na. Gabi, Alaya gabi. dong ibuan akan natulang mo saddo na eme na marluto. Gabi, gabi. Suang soni ng syakula hulata tulang muna. Nadiyak doa kapariba muna. Hulalay mo ito pasukun pasahat kami at yamang guru. Gabi, gabi. Di kamu waka dainang dinamapuan ay manamarluto hita tukolak kamu pelaw manok terhon nabi maham sude hamu na law pasaton at yakay nang da amang padde nami law pasaton na madala ni pasu-pasu marhite Berligo doon. Kalau mo mangilik, ano, mangkolo mo mangilik. Turkuk kami doon, na. Ay mo tahu ikan. pasaton na manamarluto hame Gabi, so na ilo ni namatua asa marura tutoru marbulung tugitang paparan nila yung namin bajo godang sutortoran nami amang padde nami Gabi.
Romay ta rasa jobi, Romay ta. Sohua asa marurat ngan tutoru marbulung tugijang mangerabang tusiamun do tabirang hamu sude pinopar nilai nami anak nahubugus sami Matutu. arong nonak kalik kubigya mang buru so katani hamu akka rajani parburuan nami siya namang padita ipartudo sa tubulu Gabi ama. Hami pa masayarkado di hilala hami mabigi hatay. Asa unang daw niya sa bulo dilok pamaretata sa pepata. Patah tumbuh hilang berganti. Iya. Itoddo pe layon ikonadong mabere namin yan law panggatina na malos yan layon namin yon ima na poso ka bere namin di baga sa tikyon. Gabi tu lah, Ima tangkap jotar kompa. singot hata ni emen amarludu. Alayala huwag kami do pariwam mo. Huwag Gabi, kami gabi. do ng akatulang muna ay matulang na robot. Asa nasida mo siya madokon hata pasupa. Sa tiya mangurut. Gabi pung, gabi tu lah. Boru macho farjulo, boru. Alai pangiduan ni amang udon orokien. Upur junyanin na akaanggik kusudi. Mungkin orang dang mana dah mura awat ben na beri hutai dobe au partajung beringin marga samosir. Adik ni si Saud. Mungkin orang dang mana dah tarlu mau biar ikut ragat. Kebetulan tangi hutau kita salilingon. Jadi bolo songon ambang udon angur kuarna songon kata ni patitan na budari. Nama yang harum lebih mahal dari minyak manapun yang termahalin. Memang tohoro. Bola mangudon, bola pelagi sangat tiba, jumpa maningi dia, habur juho pasain nado. Jitu hamu pe hulala tong do idoko papat tosongoni. Jadi siak kami boru bere ibe bere ni tulang tahun marpangiduan tong manya songon burjunia mangudon hamu sudi aka anggiku do ibotoku. Songoni ma siak iba sendiri barong hatataban. Gabi. Jadi keluarga besar Stangkang Margana di son orang di Pabumuhami songon mangurupi parsipakuni babaton otik susedia peon las marohamuna keluarga besar ai sisa da sitaon odonya kita na jongjong na di sosudi songoni mah hatasian hami bere boru melihat ma Mau lihat emang, mau lihat. May pasatamu tikiwat tuhami. Jadi sungguh ma dihamu amang boro nami si tanggang. Songon, eme na marludo na kayo na hubuak kami. Marura may tutoru, marbulong tugijang, mangerbang may tukapirang do siyamon. Nang songoni, boraspir, na binuan niya ka na tulang muna na kane. Pirma poki bahul-bahul pasalongan. Sa pirma to di muna paso-pason ni amat taribata tujulan niya riyon. Ima si dohonon nami, hami siya tulang na robot. Maliate. Mau lihat tulang, mau lihat. Gabi tulang. Asa anong no festival sahaton niya kapariwam mo, hulalay mo dyan pasahat, asalan to pagkateotat Dosrat ta tulang. Ang narohyan na tikin marang sonari do pasaton na kabaribanon. Gabi horas. Ate, sonari do. Ano ma? Mortungan nope anon. Sonari be hami siap. Kurana pinaiman niya kawirekod diba? Hami tulang muna. Ala huber kami do opportunity hela nami, anak na hupupus kami. Di baga sa tikyon, inarwak ko niyan asasiyat, Panginoon namin ito ang atadebata. Ikaw sudiro hamulosan namin, na tinarikon ni Risdo ang benan namin, na tinarikon ni Berenamion. Gabi tulang. Inaroha, asa hamumaro, mga rapulos muna, pasato mga miso. Dosrat ta. Molotuk songon ibe tulang boy, molotuk na tulang penolas lihat to tulang tong do na uli. Molo happy pero. Gusto man yan, habis niyan, hupasata kami dalan ni pasu-pasu. Tuwere namin hutugo kami. Olo, ulit tok kami. Gabi. Ito Roma mo siya niyan ni bebere namin buro. Olo. Dia kay bodokku. Di kay bodokku teh sudi. Iro tok tubuh dapat doh baru katulang. Doh baru ini apa kay tau? Partarias na malo.
pasahaton nami madalan nami martangiang tua mata debata dalan di pasu-pasu tua kabere nami on buru nami dohot ibebere nami saluhut na bajo mang godang ni boru lupian na ulia sa huelek kami asang giat sahat pasu-pasu ni tuata tua kabere nami on. Si bulbulon. Daruti patulah. Pahopu siananak. Pahopu sianarak. Ada seperti ulama Jawa pahopu pangguaran. Pahopu pangwaran. Masuk. Tortoran nami. Halo. Masailas rohanami. Gudang akadong atuni aka anak na hubusan yon. Arani nang pasu-pasu mahami. Bajo mang godang sutortoron nami. Dapat ko mama. Sian pamupus samang boru. Siapa mupus ni berenami di son. Betul lah. Sadanai nama. Uber. Paham na ang ulos sorong mau padala kami doon akak ulos na binunya ka Saudi do. Udala mo to partiulo rati. Mauli ate matulang di suara mi. Angko siya kami ang kapinubisito dimon.
Songod dia na uli di da tulangi da hula-hula nami. Hami pe uli do roha nami. Terluwa biak kapido bisitor di mon. Tersongod ni masora nami. Siyan naupasahat kami dan di pasu-pasu. Ima patadahok kami na mamupot sila namin. Gabe. Sa unari, siya kami mamusi. Gabe. Pangulian. Pangolian. Naruhakku. Kurang kutorop doang, torop maribu doang. Gabe majalah oras. Asal ulah ko kami majo parjolo, bere namin nakaningan sude, baru sa bagyok kamono na maramarang sa kanyo. Gabe jala oras bolo songod ni. Songod sinak kaning mam seda, songod na parjoloy. Aha, bau pepangguaran, saya si anak, ha? Saya si boru, saya si paho pusa boru. Olo, doh masuk kok, boru saya paho pu. Hah? Om Majo, saya 2, tolu obat tulang. Lama mang. Nah, dapat tu na lo. Jadi nggak satu sih teh. Alaon sian hula-hula doon, sian naking siya pamubos hula-hula. Masuk majo hita nomor dongat tubuh sada. Mabe amang guru, Gabe tulang. amang padde nami. Asa hulo siyami jobadan. Aka papar dohot donga tubuh nilai nami. Nakapado-pado bajong manggodang setortoron nami. Roma ulang. Ima maulo siya kami pamupus dohot pangulian nila yon. Baca asawo. Eh, songoron idok raja ni hula-hula on. Tuhita marga sitanggang, rohita pala salah jotuson. Marga sitanggang. Oh, non. Masuk ko. Dapat tumamang gudang na Ngabe adong dope siya tulang. Ima siya kami pamupus dohot pangulian nila yon. Alay toro do. Oh, nauli. Wah, para ko mga masa tulang, amo te.
Sajaran nama tulang. Waduh. Alam ardalan nama ulas solong siya. Kami buhara jay. Jadi di son rohami ang bro, lima tulang robot. Tuhita suhuto roh kita tu so tatangi honon. Bangido hami tu hamu ang bro asahamu. Songon sesuai do tonggoraja na budari opak maulos. Jala amang baru mama majuhon songon dia partording ni ulos. Kau pati, gawe horas, sarama tuwa suhuton. Ang ulosi mahami tulang ni baik damang maso hobarna si doktoran. Gabi kan. Sama tulang. Ito ano mamang bodo. Ala torok dami akka huda-huda. Adong namu se laus sa aton nami ulos holong. Gawe tulang, gawe tulang. Inaro aku kata hama para. Rasulullah, jelak song ni do di hamu akka bere. Do akka boru, do akka pahopu, do akka satikyon. Rohami tulangmu. Mana tu se behobek kami andongan dos marohamuna akka bereku do pahopuku saluna. Arana kami to terus sopi karo kami naron mai seperti kianon. Dia bahasa ulos holong mahami tu hamuna sudi peparan dinion. Lain nami do iboto nami bas seperti kianon las marohani badan las marohani to dete. Gawe tulang, gawe. Ipe amang namalo nami. Asabor hatami pasaton ulos holong. Bae ma di hami. Tolu sahudulan 5 sahudulan tolu sahudulan bae. Kodang.
kita si rombongan si Hotang nakaling ngabete aka amang dokter mo kenangate. Sama katay mahita de. Gabi itulah. Wah, Paring kadyo hamo po orang baterina. Kami masalo hora sama nguru. Bulala, laks terus senang baru ma. Asa mamer waktu ta sawatik. Alhamdulillah ihto na ihto kami na kining laks terus senang baru ma. Mulate. wala tara sana may buwan ang sapadan. Hita na maramarangi sa pinapunta sila dauluan. Buru na mi bere. Si Maduta anong? Atong sada marwatate. Pajolaw pa sa haton, mangurupi hasuto bolo di baga sa tikyon, baing godang si tortoran namin. Gabi. be pangurupyo muna ito. Ano ko na muna ito, aka bere. Sitoro Rabu na hupa sa atami, siya pamupus do, siya pangulian nila ikonway, ima na pataridahon tangyang nami. Asa torok pe Rabu nilo si tumoro ma barita gabi, barita horas do torok na pinopar nilay namin. Mau Gabi. makira masya daw, madyo masya na dono. Di hasa daw muna. Asa dapat niyan hasa daw di hamak kabere nami. Ulakan namin madokon. Songon na nilo ni pamaretat tayo. Patah tumbuh bilang berganti. Sebelum patah, sebelum tataruan lekon. Ikon na madok mahamu. Majalo marhite-hite to di muna. Para daton. Dohot parhata parsinabulon siyan lekon. Asalamurin gasrohan namin tulang mo na mamupusto ka bapa
Doto akka baruda, dotro amuna. Soni madonon namin jo. Molate Manguru tulang. libaga sa tikyo molate ma. Ina masya tulangnya teh. Taksay de benak kaningani ipasata mudo ditaringon diulus nagajang ulus sitoro rabu. Sehingga matutu opung gumajak sedima kajang ni umur ni hamis salu nak paparamon tumor serabu di losima torok ni paparan ni hamis salu na nakaning adong dope dito na nak karajai taringo tu bapak ko ditikingoluna parpesado kada tulang adong nembangi uton ima di generasi ni dahango apelas odor lokono tu hamu da salu nate tangyo kamu hatane hula-hulat teh asang giat bersewut taduan dari datong abangon mola tema di hamuna saksoni mari nakinang di tulang nami tulang nadiak tulakku na basa kuber kami rubal gani roh hamunai iba di pertuani dahang namion siang giat madzulon naron bototong bok kamu hami di bagas tang yang muna anggia tubibu tarabul rohanami natinaring ni baba namion saksoni benaking di pariban nami pariban kuber kami do tohodo sada hita tutu ima di pertioni bapaon tong dari kamu pangurupion ser kamuna dihita kana marparibar sayang kia matujulon nero salam ditambah jua masara di roha dihita apalagi ma natinaring ni dahangon doron nami ma dihita kamar pariban belitak pagabe natina batawawan arit taruh gabe tutok kita marasi pauloloan hobartusi marajani hula-hula Roma ami manomba-nomba rajai ale martuk sogon dia pendo sopa-sopa nami hidok na tua dak sudah pura aku sejauh palia dak sudah aku hum si benon na susah dia sadok paune rajai ma barisan ni rajai asaro hami marsoba tu rajai saluhna Satawi ko orang bariha muna hula-hula namin si Hotang. Ala neng ro. neng borok ma manomba-nomba raja di hula-hula nami pedamang jo na hobartusi
Sorry mak. Alang asip puluh tor nami. Baik masih tio dapat tomat wasaran. Ada dua tahu. Ora. Seorang katulang. Pelagi madi tulang nami pamubus dohot pangolian. Sesuai do sirawatan na budari, angguin narohannya kotakok do raja yang martongan di bagas, sangat doh ber kami raja na hula-hula nami. Ma, tahu do tima akatulakku na basa. Obar tu, pakatayot na budari, molotong di sope, tasik kopi, sadok tang yang monay do, mamahol kami selalu nakatulang na, urang songon na, Maharo kagelikon. Sedo sirahat taruh na katulakku. Gaben. Tahu duti ma tulang, tahu duti ma. Horas mah di hamu geleng nam. Horas ma tutu horas. Akabere buru. Nak kamu kana marah-marah. Kami nung anak ko betul tongan ibagas muna. Di anak ko kami tongan ibagas muna. Di mamar hite-hite para tungulu ni anak na hubus namin. Di bagas at tikon. Saya tua ada bahabat takut tay dia mujo kuci nilamari asa kami. Oh, buat kucina na kucina. Sitong na gudang doon na ni Buka Damangon. Ditarik kok dia kapartano dia. Alay mo habe do. Habis bisude pasti kolahon do kasi minit mon. Alay nang pesoni raja na hulala opung na basa. Marang dawa pe marsugut. Isay ni gurukku. Kuno na dapat mo do katulak tay opung mi. Adong do. Hupa-hupa habe de sot. Tulakku na basa. Marsob habe jari-jari 10 pasal pulsa da si bajuju. Molo tun natino pani pamaret tebe hupa saat tabi. Sadok ulima rohani rate. Soni ba pagidon nami raja na hula-hula. Las marohana memang buru nang pe si perlekok yan. Ale ano kusi na pidyan nyari mo se tadi do hay macal apa? Makatahi ta tulang, makatahi ta. Pasak mama. Sorot tulang. Sa sitong na sada do razai. Alay hubera nak di pardorori razai be dua. Hami be beron nami do tutulak pamumusi. Saranay ma tu pangolia. Ido si pasaton nami. Ipasada amu memang guru las turuhan nami. Oh ido. Pasada ma kulo songon ido. Asa tadi dah nak kania par tording na ido. Iya. Sada do tabaenda, sada mata baenda, oke. Kang amang mo ha usara pilin mo selo boras kinen. Halo. Now. Paulo pasada do waras dito sa. Odo piring dia bangun nahinan. Nakarong be piring na ibagas, jabu. Oh ido, bae ma. Ido. Jadi mola te ma. Doko katam. Naboro munay. Sude nga di pasat tabe di dang kurang do uboto natulang songon nani do ni. Kuci nai do nai non urak. Jadi Upang ido kami maduk siko anon acara na sa daon. Upa saat kami matuhamu na bona tulang nami. Situ orang sinaga. Los sekali yang mando doho bona nyari. Situ orang dotong. Kamu hatulah, kasih kok tulang, tahu duti mah. Mangarah uti makar hari. Palapi gabe nang gut. Nang palapi gabe. Maro mo si. Baik, Pak. Angkit ko be kamu jotong angkit ko jo.
Alam masyado do kami na Raja ni Amang Boru. Gabi itulah. Dison ngarohami tulang muna, bona tulang muna, do bona niari, marga situmorang. Mauli ate mari Tuhan tahi pas doha muda bot tami suang songonima. Nang hami penaro siya luat nami. Parahi pasod do. Jadi songon diharoro nami, dibega sa tikyon. Ala adong do ihut-ihut ini akan natulang muna. Asa hupasahat tami jolo, laos disomba sekaligus hami magaliat asin dia hami jolo pere nami on. Gabi, sororo tulang setabi ala hubereng diso dihamion, bona tulang situmorang sinaga. Itu tong alana dua. Saya do alai diso di pangkot bona tulang gimana? Situmorang sinaga. Baru mesti bona nyari tong do situmorang. Tersongronnya namang boru. Ala hurap putet dahami sinaga inon ay poha. Iro maksud di batok asa gora horazai rombongan muna anak kaning gora tulang situmorang ido sinaga. Iso Indonesia asa persoaran. Kalau panggorau ni do. Gabi yang baru. Nah, dihita bona tulang situmorang sinaga asarak saudara kita mengadopi di jauh-jauh ni pergelengot ta marga setanggang. Gabi sahat uhum na. Ido tong nang marutang do hamian non. Akka keleng moni do na mabiar ham. Abang nama lo nami. Asa lihat panggabian lihat parosan. Jangan dikit nama dia tu mano pasaton ni akan natulang muna na huti-huti na. Pai mo amang godang na upatusin. Asih maruhani Tuhan, adok kata ni, da dua-dua nama dokon, berpoki, bahul-bahul pat saloman, pirma to di muda di sudi pinopan lekon, luju-luju, akadalan ni pangomoan. Mbak tutu. Raja ni amang boru, Gabi tulang gabi. tabani harbu pir, perhitian ni tangyang nami, adong do, dibuan akan tulangmu, songon, nang tahatai, diri raja na borungin, siak kami bona tulang, opak maulus, alahami dotong bona niari. Gabi. Ya wah amang boru, sedeh-sedeh majori dua-dua manang boydo, langsung opat, langsung gue lu. Sudah pertangkap percocor ya mata bat tulang. Gabi. Tong tak persiap pema perhitian di tangyang ta, bapulik majolo inna obat. Bah tulang. Kami ma pato tahun. Marang natulang ma asabuyan dongan. Dapat tutulang sa kabinu gusto dumis bini sang gijang. Atar songododra, Olo. laiku, Olo tulang. alahami siap po nanyari nama. Olo.
Kami do kamatok siap tulang, do bonaniari, Oh. do bonatulang. Olo. Asa bunyan, Olo, bos orang tulang. Iru na Nah. hubuat. sada sinopagadog, dua sinopapuli, sada pinangodzalo, suri na potan undi. Iru tulang. Iru na hubuat tulang. Gabi. Wah. Songoni ma ala orro opung ta. Siabona tulang marga situmorang. Dihita na tulu bapa. Disom majohita. Sada matubona hasuhuton. Di daging, molo magulus itu, dinya kapan kenlo namion, amat dari batado, berhite tangyang nami. Ba majo lamang, gudang nahupat tu si. Terus sama Oleh tulang. atina, bang namalo nami. Jadi songon nahupat orang kami nakiningan, bona tulang masabe, ala hami dotong bona niari. Pas masuk sinak kiningan, ala opak dotong sesuai do riere aja, kamu mah nama ngaturkon. Mulai ati matulang. Siap Songoni bona- ma muse tau duti ma. Siap bona niari. Olo, siap bonani hari namon. Ay ma godang si tortoran nami. Gabi ba jala horas, tung na sokoni pira jadi mang boru perhitian ni tegang nami baru dupuk kabu pargelengon nami asima tuturohani amatta di bata asa sokoni di dua ma balik teng mabag itu mudal hosita buruan aribu magabi tinaring ni amana tahologion ala ho doham huber kami marsi pauroloan Matutu. dakani hari ara tanggoni pagai teipton tuk tu dia pe hamu pinopar dia tu mangalaka tetotong ma dapotan persaulian Matutu. saat solo satu botian nunga saat di kamu ulon parsa rumah tuan ni lekon liling mahita magolu sahat tu panggabian sahat tu parhorasan tung na Matutu. sokoni pe papen nami di hami kami bona tulang muda do bona niari wah tua satan nema raja ni magboru Di hamu yanakon dia bangon nate. Kami di sonaing jongjong ima songon sian boru ni hula-hulata bona tulang dohok bona niari nakaningan. Jadi di son rodo kami songon na turut berduka cita. Hanya kalau songon nama mereng dang nagabe si halugut tono pion. Alai omma parhitiat na pasangapon na toras taon. Marhite ma diulau sadario di parsaur batuan ni abang natutuan na taholong yon. Semak korolas ni rohama di hamu salu na dipinopar ni abangon. Jadi itu songon pehami jongjong. Adong hubuak kami nomang na songon dia pe. Songon na batari dahon. Bahwa sana hita na sisada lungun. Doho sisada las ni roha. Sidoron nami basay asimay pakyom muna tusira, tongkimay pakyom muna tugula. Jadi songon Iya, lima songon matutu. hata siya kami boruni hula-hulatos tumarang. Mau lihat eh? Mau lihat. Jadi mau lihat mah di hamuna di raja ni tulang nami bona tulang opung nami kuberi kami do tulang di bagas pason totong do ilek kamu hata pode itu kami ima di perjoni damang nami on sudah hata ni uhum ala si bayron do sedia borduk sodia benon papen nami kau pung saduk ulima rohani raja soni bapak biduan nami amang namalo nami nang boroh mahami relao maroba-roba opong nami hula-hula nami
saluhna. Pedamang jo na hobar tu si. Tulang. Tulang dora macam apa dipulihin ada. Gabi, abang nama lo nami. Ni buat netio binait tu pasahatan. Baik ma amang si tio los badumu ma tu pasahatan. Tema kami masalah horas sesuatu buah-buah nabi nak kini ngajuk pebetikina persipangan kita. Di congoni mari situan na torop sudah kita na lihat dalolo na di pertikianon na baro-baro bakke di damangon ima abang dari holongan na ramion tersongono majujur ngulu di damangon ia jujur ngulu di damang nang jumolo sa rumah tuahon o puindi si tanggang o puandi ia abangon tubuh di opung nami nahinan marga si tanggang dohot opung boru nami si hotang 2 ma anak boru 5 ia ama nami on anak siakangan sian opung nami tubuh ma ama nami on tanggal 15 Agustus 1957 di Huta Batangari marhasohota ma abang namion tu ina nami tahun 1977
di basa-basa ho Tuhan ma dinasida opat may bawa tolu may boru ia boru siakangan marhasohota ma tu amang boru nami nahinan amang boru nami na baho di basa-basa ho Tuhan ma tu nasida dua anak sada boru ia boru si nomor dua marhasohota ma tu anak ni amang boru nami si tijak di basa-basa ho Tuhan ma tu nasida opat bawa ia boru siap pudan marhasohota ma tu anak ni amang boru nami si tumorang ia dinasida dang adong dope basa-basa Tuhan manang dak danak ia anak siakangan mangalap boru ni rajai si hotang si tohang di basa-basa ho Tuhan ma tu nasida sada may anak sada may anak tolu boru ia anak si nomor dua mangalap boru ni rajai tapu bolon di basa-basa ho Tuhan ma tu nasida dak danak bawa sada dak danak bawa ia anak si nomor tolu mangalap boru ni rajai pangaribuan di basa-basa ho Tuhan ma tu nasida sada bawa sada boru ia anak si nomor opat mangalap boru ni rajai Siregar di basa-basa ho Tuhan ma tu nasida sada anak punguma sude pinopar ni abang nari haholongan namion anak parumain boru hela pahopu sude 20 sia halak ima nadi haholongan namion nunga maru jungolu di hari tanggal 12 Januari 2026 molo tungadong utang nina abang namion manang singir naradedo hami akaya nakon na doho aka keluarga dong amuna nalaw marsi sukunan songoni maror jujur ngolu ni damang nahi haholongan namion mau lihat jadi dihita nasa pertukon asaro ite son asaro ngacarata saotik manang asong hata perpudi tu netuan soni majo pareha do awenon soni mak wal pasat time atau nak Mulate mari Tuhan, mulate nang dita sa luna. Dison, rohami, utusan ni keluarga besar Partai Golkar Kabupaten Dairi, menghadapi ulaun persarung matuaun ni natuatuaun, lima mantan pengurus desa Parbulan Obat. Di pasat time titip salam ni ketua Partai Golkar sekalian ketua DPRD Kabupaten Dairi Pak Sabab Sibarani bahwasana Partai Golkar Kabupaten Dairi sangat kehilangan figur Natoktong mencintai Partai Golkar. Panggilan nami itu keluarga besar untuk kamunyan dan bangun bergabung kita tetap di Partai Tai. Tung songoni pian non naboy si bahasa aton ni Partai Golkar Partai Tai lasma rohani keluarga besar. Mulai ate. Jadi itu siap kami dong asa pertukuan ni natuan holong marsada rodo kami dison patuduhon nasada si tahun dohita terlebih di hamuna pinopar di dawangon nasada kehilangan dohita terlebih madi kami mungkin pribadiku sendiri kalau naruh kan terus teknya sirang oseanau buruk konokku boleh bangun jol mana urjuk dia mau terlebih jak anaknya bangun ikuti amu jejak nina tuan iparada atau duda tangi ipartukuan ni mungkin mati-mati kode do hami tos do marleng do na tuan jadi songoni mak roh hami dison patari dan nasada setahun do hita nasada kehilangan arong ipapung kami sotuk songot dalan nami martami yang tutuhani mana songot getini karangan bunga acim metok tu sirah tong giwe tu gula asa dabok masongon di na tua tahun isya balo main na parasan yang leang otik sesuai na betupan ni hami kadongan muna saya tuat tama manggoki pas-pasuna matutu jadi songoni mahata siya kami siya pertukuan
sonima do tuho anggia parehan sono pamiro akadongammo asmarwan kadongan aka gudang do banyak kadongan tanah soro ada nih gudang aka pesta sonari arong perbakal arong disi diangkat jadilah sono pe lasmarwan dangya jadi sonima atas kami doang sapertukon ni dia munah sutodot dia amarengan pasatay mga tuwa muna Partai Golkar. Mula hati madi Tuhan, mula hati manang dari kita. Jadi na perjulo naking molohata, maka mula hati yung ipasahatu dak kubin naking tu pengurus Partai Golkar. Bah mula hati ma disiari di nirwa mo na bah butima sahat na. Jadi songonima dihamu doang sa partukuan di babakko doang sa partukwaku. Disialah hari dia nirwa mo na narohamu tutungan ibagas nami madapoton nalau pasidukun ari-ari ni bapa nami yon ima bapa nataholong yon jumulo madok malati dohami tuhamu ima mupartukuata di siala pa benam munay hamu doangan sa partukon nami bah dang tarbalos sa amin ngoning sayang giya manya tutu manang itu hata say marlubi-lubi madilia di hamu pasu-pasu nang songoni dohotami di siakup ni tong ma buat kamu hami di bagas tam yang muna asa anggiat di budian ni bapa nataholong yon bapa nami nataholongan nami yon asa tung anggiat boy dos roha nami bunyan ihutok kami dong asa pertukuan ni bapon nalau mangiuti-uti doh maniro-niroi di hita nama dong tubuh marale-ale terlumubi ma nalau pasono kodiri tutuhani ba songoni mahata maka malateon sian hami suhut ba mulate madiamu Mulate atua mandokon manuk ni pialang kemen na hotek-hotek lamar pira bolo matian akan ale-ale lubian matianina amang nama lo namai asal sejarang ajo hami doa sultanon bajo sirang maham bisir maham Baramang, bah. Terus kita Pak. Dihita dok di punguan namar habut niroha ulaun saruma dua. Dison ibu Seregar rodo hami ibu can keluarga besar SD 61 Sigalingging. Nadot do hami ibu marhabut niroha
di penaring ni Tuhan at holong yon. Totong matotong berpangidoa kita tutuhani, haimpena berpangidoa doa ibu keluarga besar SD 61 Sigalingging asa dilihat Tuhan Tuhamu rohana labas tibu terapul rohamu dan sudah keluarga. Di soni bu diangga di dos ni rohatta dong di batu pahami bu songon anggaran dasar anggaran rumah tangga untuk sepakati. Pagidon nami bu unang nian alauti nitu dalhon ala ni gudang nadiyahi. Tonggi me itu tugula pakai muna tujulanon asim me itu sira. Las di soni bu rodo hami adong andong soti ibu songon gat ilu manetek syak kami. Meletung pesoti ibu asim me itu sira. Tonggi me tugula pakai muna tujulanon. Saya tibu matarapul prohamuna adong hata itu tuan nama dokon. Asa toba simalungum ma percobaan di Simamora. Saya tahu masal pok kada lungun sakamu saluhut na tonga-tonga ni keluarga. Songoni mahata syak kami moliate. Hasuhuton bedang majona musit nahu partusi. Jadi mau di hula-hula Bapa namarha hamaranggi situ orang dohot purba upasat tami ma partekianon tuhamu narazani hula-hula nami sima nasida taturus semua saya di hula-hula namarha hamaranggi hutapea si hotang si hobing si majutak si hobing si boro. Oh, rodo rajai. Rodo purbai. Ayo dak sebas ni gorabe kita hasuguton obba. Sok kita saluna. Baru. Dihita hasuguton, roh kita uson. Dihita hasuguton. Wala mak gabi majalah horas. Amang namalo nami. Di nang ro hula-hula nami pendamang pasolo panomon-nomon na iba.
mulai hati mari tuhatta, mulai hati manang dita salhuna. Terlumuwi dia mu pergelengon nami. Marga setanggang totong dohon naik mulai hati Tuhamu. Allah diberi kami dosa dari rohamu. Ima. Nabi sidukon hari-hari ini damang nata holongyon. Sialan ima digokod do jojo muna nang sa Tuhami. Siak kami hula-hula muna namar haparanggi. Purba do si boro. Dua kami do nakading rajan yang buruh. Boras pir, hatali nama dua nama dokko pir mapoki, baul-baul persalongan. Pir matot di muna, luju-luju manang yakka pangomongan. Matutu. Langsung di dora jadi yang muruh. Ya betul lah. Di partikianon, tong dosone dok namin nakaning, ala sadaya roha muna. Jadi haiman dokko molas yak kami hula-hula muna, si roha nami tuha muna, pos roha nami. Di pudian di dabang nataholong yoppe, ikut sadaya roha muna. Oh, lo tulah. Terlebih tulai nami setanggang ate. Oh, lo tulah. Sudah muna pasroh nami. Jadi sila ni marajan yang muru. Ya betul lah. Dalam diperhatian nami. Dalam nami martami yang tua mata nomor 2 di bata. Arong do di bawah kami di son. Ulus torok rabu. Alai. Ang gorohan namin yan. Ikusuri ruhamu. Ulusan nami. Oh, lo tulah. Alai di dos nirohatan na budari. Molotong pak penaboy. Terpatu pahami apa na ditikyon. Nang sada di nirohatan me ate. Ya betul lah. Jadi ada orang soi pasat kami hata nami no perjulu maju ta pasah ate tela itu pen pakateta sian purba teh. Lu surat tenang udah bagion nang udah. Jadi asauli dihamunian, uli dihami. Molo na mga turhon, no paton, molo do surat ta. Hamu mani rajan yang berubah. Mau lihat matulang di suarami tedad. Pada majo musim na partusi. Si boro ate, gabe jala horas. Jadi tong masongon hata ni sinakan yang buru. Tung so dia pe nau paton. Posruan ami amang buru na memang ngatur gabe macam horas. Olo, nama rahadau. Pete majo, on sian hula-hula nama rahangki nama tongo. Si boro kan? Na jelas na anggik ku sama jolo. Bapak siap. Saat kami yang nami tu pargelengon nami dapat terdamang mana partu sih. Songon hatari nama dua nama dokon ador haluka tugu-tugu ni horobo ador hati tugu-tugu ni lubu pepeng saruma dua masalah namu raja ni yang buru nami pairi papu satu nomor ini satu nomor nono doro nami songi majo siak kami di pasar tai majo tumar kasih opin nakaning lo kami jalan horas. Jadi buha ngasik kok dia muha nami liga-liga tutur nggak gawe macara horas dia mau keluarga setanggang gabe bang di bagas satikyon maka malehuk kita tuh depan itu hatta mau lihat tema di Tuhan mau lihat nang kita selalu dilihat Tuhan tetapi partikyanon di bagas kita nape marhitehu tiduk ni roha di permodingnya na dua-dua on nani alap nasiat juluk tak alay harap songon ni diduk hata ni batnado marlas ni roha mahamu di siala sa luhut. Berarti terida doi hata ni bata bahwa memang nakpe di si tahun ini nakpe di dia
tetap kita marlas ni roha. Ahai ban didok marlas ni roha mun di siala saluhut, tentu asa berpedoman tu hatta hita. Nak pemardut ni roha hita, asa tetap rotot dini tu hatta manuturi hita lumubima tina masa si pikiran ini baga satikyon. Atong si dohonon nami Tuhan nak keluarga besar si tanggang di baga satikyon. Ahama hatan di batama ingot tamu na di naman dokon. Ahama di do hatan di batan songon hatan itu na tersurat di pesal meni di do di si merdos ni roha mahamu lumuwi madihamu akana marhamaranggi ay songon ay napur manugot-nugot do paso-paso ni debata songon ilu ni si aron na madabu tu rabbu ni ulos na hatani pesal medui na madokon mulai duk saw-saw todong ni markasi tanggang bahwa memang soy na maburju ni opung ni bapak ni si mesrau tuau satu hari sadarion namurju do tu paredata namurju do manak songot dia termasuk songot tuau pribadi manang di dia pe soy nama jadi upang indo tuhamu akaya nakonna nang dia kaburuna tiruhamu masong pangalahon ni bapaon lumobil madiak ka namar pamili si solhot unak sogot duk salpu bapaon so kami keluarga besar markasi hoping dang di perdulio kamu dang ise innarhamu toktong masaluhuna di keluarga markasi hoping tetap hamuna marhula-hula sude hamuna satu hala bapak ni sianju satu ICP idol na paling utama lumubha molo songonao secara pribadi terharu jalalas rohku kalau membuat cara berita na tapi jadi nabuh hupatu pahami di baga satikyon akamang baru 12 mana boy hupatu pahami alay nakpe 12 sian na opak persimaun marga si hoping posto rohaku ima lumubi ma atur hok kamu tu inganan na nakpe dang disonak kadong at tubuku sa luhut na alay ang gotonan ni nasida jalak kaya nakona sahado lumubi ma wow jadi di bagasa tikepe akamang burung na mabuat to di bagasa na ulaw non ala helak ko masih tanggang sada moto si tanggang lain ni na 10 sada nai hamu mamangaturhon songoni ma pangiduak kutuamu keluarga besar marga si tanggang mau lihat mau lihat naik pasaton namin maulus ni perdagingon lasa merdongat tangi yang ulun ni ulus pertodion beda mga musik na partosi moloboy sila guria beda bang Masuk mamuse jolo tu opung prengki. Si kami nama lo. Udah dinamang matong sila guria bedamang da. Oke, bedamang mak. Jadi salpu mas halinaya teh. Oh, masuk oh, maho. satri na ya, anak Ne kita. jalom nak kaning doba jaloni opung si prengki di. Masuk ko. Nah, tuk dabo tubung olong-olong. Terus damang ma lumoy ma di musik ni damang. Gali. Nalaho pasatun ulo sa bedamang.
song si Kobi, molo tung adong no be, asalas roham mo nak kamang burunya lebih kurang, radi no be hami hula-hula mo, songoni ma sidonon nami tuhan mo. Moro hilalahami tulang asik kopi. Gabi majalah orang satu, bedamang mas si Kobi damang mas yani, lumobi ma yak hatan naulinay. Jadi soal imang bro, ala nong sikok dosiak kami buah kira-kira tua satan naik nama. Gabi jalah horas, ongkin narohannya, pola tu sih. Jadi ina masih kok ada satu tulang. Baik hatan naik, nggak tahu masuk tabai. Oke, jadi menate mamang buru. Di bagian satikian mamang buru, siap kami mereka purba dohot si boro si openg. Nung asiat tu si ronami ina majolo, nawui terpadu bahami pertukah tatanya rai. Asim marohani ni bata, bahwa memang dumubi madina upas hatami, songan ulus paniari, ulus toti ulus hilas neroha, anggiak ma mengulusi dia kepada munai. Anggo mengulusi tertimu korat debata jauh bado. Alani saya lasma perdagingan muna. Nang madumu bima dia musaluh na. Di nama makki ulusi manak tu dia pilau mangalaka martali-talion ulusi. Saya tu sima dapat dia kapsalina to. Sang katanina dua masih doron nami awang baru di bagas atikyo pakahotang main nagawi sir-sir niya turi. Marhiti siya nulus na upat hatami. Tu dia mangalaka. Tusima na botan kanauli jala saksoni manang dia kebatarian hai pasok nohot dia kepersaulian ni perdagingon semua di masih donon nami tersingot diulus nama rabu nau pasat kami lubu mema tua mona jadi padua halion nami makamang buru di bagian satikyon atau ang buru tua karya nisua karya ramai ni pertukan ni udah parmeaman tidak ada nak meyatok perlinggawan yang nama tua. Kami sian hula-hula. Marga purba si boro dohot yobing. Martangyang tua dapat di debata. Sudah tinading ni. Lain amiot di bagasa tikyon. Amang buru. Tu dia pe naso jadi barmara. Dihuta pe tung naso jadi maua. Saham masulu saham matuwartean. Nung ngau pasatami di bagasa tikyon. Songanulus ni perdagingan si palas daging. Di bagas atikyon sa luhut nama kita lumubi ma pinaparina dua-dua nang jumulot dia dialak tu hatta horas ma jala gabihan matutu so ani mamang buru tersingot di ulos jadi wawang buru upang ino masih tiyo nai setabi itu tulang gabi rajai raja purba si boro nang dohot si hopik kuberi kami do dibalgani rohamu namar kelengi akatulang ita lupa muna do hidup ni rohanami marhiteima di perton ni damang namion di badak kada tulang do harbu epir idok na tu asapir mapoki baul pas salongan pir matututun ni nami kaparkil dengan muna saya luju-luju adalah ni kapas salongan matutuang baru urut tu si raja ni hula-hula di wak kamura rupe ulus nagajah ulus si torok rabu yang ke matutulon naro marhite pasu-pasu ni raja ni hula-hula di pudian ni damak nahu haulong hamion. Sekejang mau purnami, torok nama pinopar nami saluna akapubus di tadi mawon. Kompartusi raja di hula-hula, rodo hami marsoba, monotuk keletangan marsoba binabui terpatupai bekas tikyot. Basi rohani Tuhan, tujulan daron, ba sebui jumagar. Siani dalau patupaun nami, idok na tua-tua, dak sudah purun aku sakut dari Balia. Dak sudah hatani uhum, ala di sipairun do naso sadia. Ala ni ma raja ni hula-hula ipa pauni raja ima barisan na asarohami akabarkil ni kompon. Jangan kita sudah. Halo. Amang nama lo nami. Do pasope di nabor hatami hasbuton marobba di raja ni hula-hula nami. Pedamang jo godang na nahopartusi.
mah. Gabe tuh. Nung asaha di we kamu sobanauli sobaniuhum du sa kami na kami pwede na kubasat kami hobar tu dati. Amang borusa ko nidok nila matua saha masulusa matubortean sa luhut na mahita liling mahita manghulu asimarohan ni bata sa luhut na mahita na marhula ula marboru horas dalaga bihat. Yey ma Semua mahatas kami amang boru. Gabe. Jadi buang ngabuhi pangido si tio nai. Dosrot ta tulah. Oh Tulah iya, apa mata? kami memangido manang. Gabe tulah. Gabe. Oke, para musik kami nama lo. Dinausiko pami marlas neroha taruli di bagasat tikion. Para musik kami baik damang masong nidok ni nama tuai nitah mumual tio binatu panguhatan baik damang si tio padu mematu hatan. Hujau kami mah di hamuna hula-hula nami ima hula-hula pertali-tali sitoang tepu bolon pangaribuan dohot siregar. Baik nabang pada mon-mon nih. Betuan nama dokok gokko sipai mau jojo si alusan. Di gokko do jojo mak kamang baru rodo hami hula hula pertali-tali marka sitohang. Lau saudura do hami puparno pungnami putus itu morak sipitu ama. Lau sudah baru dohot bere ibe bere. Lau sutu giho kami do rajai tulang nami rajai sagala. Ak kamang baru molo petuk torok sepiga hami. Rodio bason lasma rohamuna. Nauli tulang. Adok kata nama tuan nama dokon ya pehosige tu bukulan ni sopo. Dak pola biang boru hai manise. Ungat kas pinang binoto. Alenaong sorma tua dulu ma. Amang boru namin ataha holongyon. Mulak dulu pun itu hatta. Justru imara ro gokko do jojo muna tuhami. Ida tulang. Adorang so tahu dutiak kamang boru. Tu akka acara namang ihut. Buha, upit tahay majugudang nami asa mangilit kami. Laos disima hay pa sa ato boras pir. Nauli tulang, nauli. Buha, dos hatta. Okay, sarhata ita. Ba namang, amang naulo nami. Alang sa kami di buku di alaman ni parkilangon namin nomor 2 nomor sangapon. Aso pa sa tamin so boras pir na huwag kami. Bajo mangkondang na napartusan.
Pirma tong poki bahu pacolongan, pirma to di dia mula saluhu nomor kasih tangka, luluju mana tulen ada benar baca mautan. Matutu. Buah dia mau aparat pebulun, tak tengok dia buah tadi boras pir, baik kamu tambah hamu rata. Soni madiamu boras sud, sok kami hula-hula memarkata pebulun, taringot boras pir, neutinak karena tulang munakin, asarona misalnya mau dua, asapir poki bal-bal pasolongan. Pirma to di musalu na pino pernilai namion luju-luju ma nang Sony pangamuan. Matutu. Sony ma tanami sama kita bulun. Sony patami tu tulang nami siaturi. O sar beta sarama. Uduti hitam matulang. Di tarsongoni marak kamang boru. Hopar di do pandohan namin nakin gok ko si pamau jul si alusan alanima. Dinok sa rumah tua duluk masada ama sa tonga-tonga muna ima matana tahulong yung mulak tujulan itu hatta. Alanima naingok mahita dilah karuh di paradatan nak pinuk kana kampungta. Adok kubok kami di sodulu sto rabu buha amang boru jolo pasah tami mayan noni asa taudu si buso kacara namangi songot dia balu separo hatta. Gabi itulah. Gabi. Atong songoni mai. Hopar di konsepta naong adong alahami mahula-hula bertali-tali ate. Gabi betul. Jadi nabuy pasahaton nami ulus tolok ram perhitungan di paso-paso tuhamuna diobason sadok disudi na tinading ni lain namion ni anak konna Risma nian sudah piga hamu tahe pitu. Risma hamu na pitu. Pitu. Ima kana pertuse. Jadi hobar tuna horo nak kami nakani. Saya ma tuna orang marangi persanggoman tu haha angki nilai namion. Saya musa persanggoman tu ibotona. Saya ma musa tu paho pengguaran. Saya ma musa persanggoman tu paho pusudi tu itone pengguaran nakingane. Mau lihat tema tulang. Adong kata mulus tor rabon. Iya, paho pengguaran berdulu. Tarsongonima amang boru hapeakan ni ulos tohon nabu pasatami alai sukunun nami halamu arong na orang sikok amang boru radio do pehami. Gue bete. Dia bawa cerehan nak kai. Enggak ima jolo kan? Ima jolo. Olo, bunga betulang. Oke. Jadi asahulio kami jo tiki tudongan nami seperdalan. Adong ko penun ulos holok siat kami na marangki. Alai do hono masong kata na metua sa lepes for pagano gua sila paubi. Bolo tu penok kamu sopiga hasatan nanok sudi halo na putan uli. Oke, asara pasahatok kita. Tarsong tulang teh apa itu jo? Adorak so tu para nami lu betul bing teh naking. Oke, tak bulut. Jadi buha di hamuna boru nami.
Pinasaha jo tik kitu hamo at biharok silhonom mo. Ho manak na ho pe. Ang kumado hatay si pubudo. Wala tem matutu di pertikyan di pasatu hami boru sonro hami boru lau pasatun turut berduka cita nami suri hami peribamu to oti sosadia peon asim mau tusira tonggi ma tu gula Oh lo. molate Maulate. Oke, ngasih kok kamu. Oke, adorak so pinasaha tu dongat sa perdalan tapubulon. Tuhamu na tulang nami, pasatami otik itu hamu. Ang borong nami markas tanggang. Rodo kami di son hula-hula ni hula-hula munon yang marga segala. Ima di nomor selahon dang sormatua ima songon lain nami simatuani iwere nami. Di sialani diari nauli diari nadengganon. Tung takas dadu tu dipati urtuhat tadi ka ulota imana lau pawar haton lain nami dang sormatuan. Di sialani kami ka hula-hula ni hula-hula munon tung holan hata tangyang doron boy itu rasa tabar tikenon. Di sialani mah kerajaan yang baru molo pe anon. Dinaro kami ka hula-hula muna songon nama mohol kamuna. Di sipe anon di pasar tami songon dalan ya kata yang nami. Meradafok kamuna raja ne ang borong nami asada matutu songon dok nama tua tioin na ay ni sumur gajangin na ay ni modar. Nungga gajang ni umur ni lain nami nang sormaton uga jangan ma umur ni hauna na poso jala si toro pinopar masih boti masih kami sian tulang pelate mak Mau lihat tulang. Oke, jadi ano pemusi tetap behatana asa tapan lihat jotik itu dong atas uduran tap bulun nate. Oke, pinasa matik tu hamuna para nami marga tap bulun. Malate. Dia musuh nami marga tanggang. Gabe tulang. Isok kami ro hula-hula muna marga tap bulun. Gabe tulang. Alaset kami nama katahon hatan tap bulun daw alah dul tap bulun. Nak kita padang adong hula-hula naro. Jadi so di be paro nami di son sesuai di nomor raja Nabudari arong din kami sonon songot dalan dan nomor tangiang ulus tapu gudang na 10 tulu. 10 tulu. Jadi pitu ma pinoperni lain namion resmi rapotan. Pitu sada matu berenami. Baru sada matu papangguaran. Ima jo nabu imardala sonari jo. Asa dua termit tawai. Mau lihat alang ngamar dalan walu jadi saya mau tu paha pangguaran. Olah tulah. Asing nai
amang buru hamu mamek kurno pak nai. Oh, soko, bangkuaran. Songoni majonak kaning anggo pinopar ni Bapak Siahan ngahiraris hulili na potarate. Ha? Sa majo muse tu pinopar ni Bapak Siap Budan. Kami ulus tor tabu tu angka papudo angka lain kami. Kau mana nau bartu siapan? Gabi tulang gabi. Alangkah tu pasak kami, sohon natani ulus sorok tabu, asa gajang ma bertagai bertahor bikin nami, sianot tujulanon, jaka hula-hula muna. Buti ma. Bola naboy terpasahat tami paritin di pasu-pasu ulu sitolok rabu ulu senagat jang may jalaw dolholon na mahatan na ito hamak kerajaan amang boru ulu senagat jang gonaw pasahat tami gajang ma barita gabi gajang ma barita horas dihamuna sa luhu na si tangkang margana lumubi ma inatinading ni lain namion ulu sitolok rabu na pasahat tami torok mariburu matong akapinopar ni aka hela nami duhu buru nami tu aka ari nanang ro jupang atong song kata nami tu adihamu kiboy na tiang ni rumah tu bibotok tiang ni sopo nunga tung tibo umur ni lain nami na tapa aru-aru pun tubib mo mahadua tu akan nami umurnya kageleng na dia kana oposo jadi idok rohan nami hobar tu padohan nami na kiringani asara pasahatok kami diulus pohol manang ulus sakok manang ulus holong nanang si pasaton nami. Huulaki hami amang boru madokon, molotung sada silo pagadok pehamu do silo paubi, molotuk soris pehamu sahatan na, sadok risdo hamu ada botanuli. Nauli tulang, nauli. Wah, sada hata mahita tapi tawa gudang na. Oke. Amak pada nami namalo. Sahu polo hami akka bebere nami odo akka pohopu nami on. Lau supasahatan mi ulus nagajang si tolok rabu. Sidikalang kabupaten dairi lay pondong perbatasan na. Baik undang nararang dairi. Sa sulita ikong na pagisina.
sakana beberem krodo hami marsob raja di hula-hula nami. Alai menutung hula tangam marsob binabuy terpatu pahami di bekas tikyon. Idok na tua-tua, nak sudah purun yang sakut jadi balia. Nak sudah hatan diarat daun uhum ala si berdo nasusadia. Moro hula tangam marsob raja di hula-hula saduk ulima rohani rajai. Ala ni pangido hami mana? Gabi mang boru gabi. Badingar rajai bajo barisan na asaru hami pergel ngomong. Tabajolo betuk sampai. Oke, pajulo maksudnya naik. Dua barisan mata bahan Oh, nate. Ala rodin sida meniuk kita. Abang nama lo nami. Tato barisan tate. Oke. Lunga tunggora kujalo hami kahata pasu-pasu kapura marhite babana kerajaan hula-hula nami. Marhite harbu pir do ulu sitoro rab. Do pasope. Porhat do hami kageleng dari lama no paro barajaan hula-hula nami. Baik bang, gundang nana hupartusi. Takas sepeda bang.
tersohon. Ketua sahatan nama. Dus maroh hari raze. Oke, ketua sahatan nama tulang. Oke, atong pada nami nama lo. Alau ngasih kopi masih pas horasi hondo holong. Doho bona suhu si tangkang margana. Asau si pilih kami amak tortor nami. Tinohai tiu mamina tu panahatan. Baik namang si tiu. Apeo tua sahatan. Saat kami memusai pertikaian tong dihula-hula pertali-tali pangaribuan dohot siregar. Baik nama penugun-nugun nai. Dot tulang nami sinaga ima di parsaur matua nilai namion sesuai itu komuna rodo kami di son jala di bangsa tikyon jumolo maju naing pasaton nami parbuebir tong-tongan keluarga muna gabe tulang jadi song
tulang tapa jolo so asasi na tulang ani buri nih. Tugoparan nila namin di son. Lima na berupa ulos na huwag kami. Ang go ulos huwag kami sa pulutulu. Alay marpangiduan mahami na amang guru. Sada may tubo hela nami dok guru nami. Gabi. Sada matupahupu nami. Telebinay hamu mga turhon. Rojo mana ha? Wih, Rojo son. Unang ngaro kono nakka dihitan namar-namar rangge pada gimana buruta. Taringok diulus sekurah hulu ya teh. 4 orang dah bang mak. Halo, gabe. Terus sama tulang. Dok sama tulang. Wah. Sada matu hela dok guru nami. Halo. Sada matupahupu nami. Sabak telebinay hamu mga turhon. Sa pulutulu huwag kami. Mau lihat tema tulang di suara melas marohanami di situ tulang. Mahami tugoparan nila ko bay damang majo bodang na hupartusi. tulang. Uduti Oh, tulang. tulangku. Nah, uduti tulang mah. Jadi tahu ti mamang baru. Gabe tulang gabe. Jadi nakaning nga upasat kami parbuapir tuhamu pargalangon nami asa songon hatani situ tuha ma dohon nami tuhamu akka amang baru nami dok na baru nami. Pirmain na poki bahul-bahul pasalongan. Pirma todi mo na sa na keluarga besar mga tanggang luju-luju ma adalan ni pangomongan. Matutu. Jadi songon ni mamang baru. Gabe tulang gabe. Ison rodo kami hula-hula muna hula-hula parsiat di partua ni lain namion. Jadi sesuai dot pakatayota di tongkoraja na budari ulos na boy upasahat kami tuha muna godang na 10 tolu. Gabe tulang gabe. Jala kami do mamiakon amang baru manang na Tarsongononya tulang. Anggone di rohami pos roham ikon apehono murunya ni. Asia sarsistis tuhami adong do pina sudah potat tulang. Gabe ma amang baru. Jadi upasahat kami majo welu ma pitu ma tubuh ni layon. Gabe tulang. Ganu mana sida? Gabe. Pahop punami si Rehan. Oh. Nang pasaton ulo si Toro Rabu mahami dalani tangyang nami mangiro pasu-pasu tuwata bay majo kodang naho bartusi.
jadi sone mamang boru. Gabe tulang. Alana welu nak kaning nak kupasa tami lima nai ba namang boru ma tu dia mah habiahan na. Mau lihat ya matulang. Songoni udote. Dihawana hate. Bereng. Sarina ya bang mu permira do baro di mana. Nata majo kiri mana naro. Babaris kembar. Nang pasatun urus mami tu barang lekon nami ba ma musik na ubar tu si. Jadi sautik di hamang boru nami. Petit asa songon hatani si tua madonon nami tu ito nami tulay nami ador haduk kamay na tugu-tugu ni lobu ador haditi ma tugu-tugu ni horbo. Nang mamu saur matua patugu-tugu pahopu satu na marini satu na marnono. Matutu. Bah musik nih. Asa ya hao. Iya. Iya. Adong sono namang boru. Gabe. Tadi dingin na sono na surat. Dauli. Kaning tadi waktu boras pirdak ku pasahata mi tu hula namin sinaga. Jadi mangido tikya mi sa dokin. Oh. Asa watami pas tikya tu na sila. Kaya so lima di hamu hula namin sinaga dito lang namin. Partikyo no pasahata mi tu hamu asa hataw kamu ma. Betulang. Asa di parbuepir na binuam muna. Parbuepir huti ni natulang muna. Las dorohan nami dok di tamyang nami anggia mai song padok ina matua. Pirma poki baul-baul pasalongan. Pirma tu dimuna julu-julu nang pasamotan. Matutu. Partusima. Kerajaan Yamang Boru. Gabe tulang. Molotung songot dia penon. Ulus nagajang storok rabu. Berita gabe, berita gajang. Molo pehupe kok kamian non. Tu bere nami. Nuk sudema muda potan ati Yamang Boru ate. Nauli. Asa songot padok ina matua. Dua silap gadong, sehari silap ubi. Molo petung tu bere nami nak kupasat kami. Nuk sudema muda potan uli. Silopo disa kami tulang sinaga. Soni mamang boru. Gabe tulang. Di ba sa tikyoro behami nang pasahaton ulos tuhamu ima dalan nami martangyang tuamat tarebata. Ang giat ma tusadana rohamu na tutiknang ro di banaring ni layon. Asa sokon hatani si tua ma doron nami nakamang boru na boru. Balitang main na bagabe tumudalo si taduan. Arimuna rosalu nagabe na marhula-hula marboru. Asal maolo hamu marsi paolo-olo. Matutu. Jadi sokon ima dihamu na malo nami. Di bagasan tikyon nang pasaton ulo solong mahami tu barkelengon nami bayan maso musik na kasihnya seperti sungai. Baik na bang, baik.
kenon. Jadi ada oraku so jalo hami do biasa tan namang boru ba arong era sidono muna. Songonon, kubereng anak kaduk parumai kumoratan. Bantu sambung jogodang yamang. Lihat tuh kamu jo anak kaduk parumakan. Itu bang doannya. Baik namang, baik. Bye bye. Tahu duti makatulah. Porhak mami manobba-nobba di raja ni hula-hula nami. Takas bedamang kudak sobai. Asal sobbah hami jo raja ni hula-hula nami. Paringkar raja ini barisan di raja. Tambah jolo sawati. Unang marsis sasakan dan ibu dion. Baik namang, baik. Borhat tidak, borhat tidak. Borhat tidak.
kodang asahatan na padomo matu si Tio na. Saat mamuse pertikyanon tuhula-hula pangulian ni anak tarat ni bapa namar tinodohon si hotang si hobing si tijak purba dot lubang kaul di horong di hula-hula akatulang na basa tung dia silap pami pargeleng ombo manggorahon adong nabe pertikyan akatulang. Bupatak kasami salinai di horong ni hula-hula. Tung dia katulang dawasa silap kami pargilang o majohon. Huli kami partikianon. Bajo bang sito guna huduli. Alo jo parkibo ta. Sito tauruti mamose sahat ma tu sima tua ni boru. Na parjoloi mana sima tua ni boru nami naibaho sitijak situmorang segala silaban Padang, Opusunggu, Malau, Hutagalu, Sihobing, Syaturi, Sinaga, Simatuani Boru nami. Roma Raja memang baru. Haroronami mabere kamu itu. Sungguh dia pe haroronami lasmarohan yang kay tokku. Sungguh ni madu akay dak. Ba silukuti ma au dai. Boleh ate. Jadi melihat mak. Jadi dohonok kumalihat dihamu hula-hula nami. Melihat mak dihamu katulang. Tongoni do akalai turo akatulak kuna posor nang wakun. Do tulak na posor. La seroha nami mamerek kamu dipertuan ditulak kon. Bodi kamu ulau sadar ulau nabakak. Masalah seroha nami di desne rohamune. Ditabani ilu nami adong hupat pahami saotik otik taksi hataon godang taksi pujion bolutung kesongoni nawui terpatu pahami mertami yang mahamu akka tulang songoni do benawui terpatu pahami pesongoni mahata sakami sekijak maliate ya tutu di hula-hula ni ba tanggang ison rohami sima tuan ni buruk muna isiala berdua ni parsaur berdua ni lain amion ihamu sudah kahulak mertanggang isa dadungud do hita isiala berdua ni lekon isiala ni adong di patu pahami si patuan nami nalau mangurupi hamuna kahula-hula nami mereka ditanggang songon do ni dua nama dokon otik dang pola sehataon gudang dang pola si bidion las marohani badamuna iya haroronami las marohani nang patodjaununa songoni majo siak kami marga situ orang sima tuani borumuna mau lihat ya Late matutu di Tuhani Papa las dorohaku dan bisa naik ke aku dan bisa jadi dari situ hendak Tuhan na oke ano nanti sa sahabat ni ka lunday ano kapenan namin perni opung kanan lagi lagi apa apa no iwan just go
Mulai ate naboru, mulai ate naboru. Jadi mulai mak partikan opena yang sama tu kami. Ima si matuan iburumu sekaligus boru nama tuamu. Setawi ma diluluan saur matuan apinar sangawan isinyon noai kami. Sasi matuan iburumu dohot boru nama tua ima marga malau. Na batu duhon na dohot doami marahut ni rohat di permoding ni tulangon. Tuk songon ibe na buitar ben nami akka tulang nak tulang. Marsabami 10 jari-jari pasapul saya daus majutung tungiro pe na buitar patu pahami. Martamiak kamu kerja nami asang giat tujulan darion saya gadama akan taula tujulan darion di jalani dohonon nami masuk situ tua si titik mat si gopa hurung nai les di rumah otik susah dia pihak katulang natulang nabu terpatu pahami atong saya tuhat tema namanggoki pas pasuna gabe masalah horas. Jadi melihat mak diri tuata terlumu media murah raja ni ulah-ulah nami. Molo perjulu perdohan perjulu ma harorona. Saudok soni sonon, ye nang udak kon, sayang udak kunahinan merburu ni tulang. Ye perjulu sesembetuan iburumu do, hatau. Soni do dah dia muak katulakku. Bawe no soni maju perhudul ni nang udak karo si ulu salamat. Ido na wer no lakin soni mana, gabe bah tugi okam yak kegelengmu. Sarong matu si dombo. Itu soni dia pen no perronam yak katulang na tulang, posrohamuna. Molo nang udak kon ngamak katayam nakin. Molo petung sodi no holon namar sopa hami ro tuju adu pamuna itu ngani bega sanon tongdo hadir ina gudakon pos rohamuna yakan tulakku na tulakku paduahon ia hami pinoperni boru nama tua takasi bot hamu bot pige na bormuna nama tua bot hamu dorai alaina hadir pada saton opak do parakom huberin saya hupai memenak kitang marnaro molo tung naropi nasida nasoboto hami nong isom mahumna imbadonon nami alai opak mahami nang pinoperni na bormuna na batua na hari di sosonari tungoti sosadia na bui tarpapung hami di son na manupagi nang turdupak ka kami kerajaan wilaulah alai son na pangrupi ma tungoti sosadia na bui tarbekan no manurupi yulau tahun las maroin badan muna las manang ronto di muna matutu soni marohono nami molos yak kami marga sinaga soni ma hata kita teh gabe horas tahu duti pamu Horas ma tulang horas raja nemang tulang mau lihat ma di tuhata mau lihat ma nang dihita diari dauli diari daringan di partikiano dilihat tuhat dope dihita boi pajupang hami ma sian si batua ni boru dohot boru nama tua siaturi nasian pakan baru jadi sono tulang gabe hami pinoparmu sebenarnya opak alain roh hami tulu jadi dang lias ni rohani abang ini takas upabotoho di joloni tulang nuaing saluhutna na dibaga sepersahi itu dua bangi hola di BG ale non lainon marujung ngolu hola natangis dua bang takas taboto memang odo kompak na naseliling jadi bolo tungpe dang boi roa bangi sianau anggina mangido tuhangu tulang asa tamiak kokamu abangi asa sehat asa bohita di ulauta tuak ka arina neng ro boy rakdo abangi marlas ni rawahita. Jadi hata ni iluman etek nami tulang songon hata ni natu dua ma dohonokku dang sudah indah pulun nang sejadi gabi palia dang sudah uhum si pasahatu tula-hula nang si bayanan nasusah dia. Jadi alani tulang bolo tuk susah dia pe natar pasaha nami songon gati iluman etek di partikianon songon hata dina tua nama dok bagok do nama halto duluk do nama rubian horas mahami nama ngalian tugad dana ma horas ma tulak nama jalo tugad dana ma hami akabere muna nama ngalian jadi songon ima tulakku
Dus marhata. Sa tabi jo amang baru. Aladong se dong. Lihat gudang bulan-bulan nggak sada lihat behita naking, nggak sada mengeliat. Gudang bulan-bulan pe ngame. Isom mau pasatami tulang, sompani hum nami, los isom mau jalak kami tuh raja. Gawe horas ada seorang panginoon namin no namang baru dah. Gawe. Siko ano ni jalak ko kami. Tong kembali na urutan na sinakaning sudi. Bunga? Soni do tulang? Iyo, asa humot hutan dahay mo jo hulak tandar binak kaning. Gawe tulang. Nama lo nami. Bersuara Jawa mang. Iyo, turun mangaluci do atok. Ya kami di sor pergelengon ni hula-hula namion, raja sitanggangon nungga sada rohanami. Songot dia masih ada ni rohanami amang, marado per raja ni hula-hulon, ba manaho parhuti godang sopa. Sopa ham hula-hula namion.
Malihat mah rajanya mang baru. Mang baru pay masoro kami nakani mungkin molo terjalo terondo kami mangulu-ulu pihamuna terbubar nama hamu. Jadi pay masoro kami nakani godang do tajalo taringo pasu-pasu rajanya hula-hula tada. Dakolak kami dari kot di pasu-pasui. Hamu me kono pasu-pasu do sudi. Ido rajanya mang baru. Duku pasata men nono harah buye pi. Do ulos citorok rabu alaida. Tunggu dasar-dasar pendor dah pola sudi hamu dah karena memang baru dah. Asarap dah botak kamu pasu-pasu, dah botak kami hula-hula mula. Songoni masa kami buat tu son. Patota jawab nak king mak dah dia memang baru tau. Ngawah ngasih kop. Boha. Sinaga. Oh. Ngabe, saya tahu duti. Apa isi? Baik kamu sekarang naik percepat, baik kamu. Bunga be. Jadi songoni raja namang baru. Ditikon. Dilas nyorohanami. Repar numan rasiroa ita. So katak kusunak dengan ini. Kudang do tadalo pasu-pasu raja dahula-hula. Ikut terhilas doa mo raja namang baru. Di pasope. Di pasatami so. Ditaringo ulus sitorok rabu. Na baru na basa amang baru kuna lagu. Ulus di badan do. Anggo nama ulos itu di tuat tedo. Dohot bual si tio. Sangki aku zulon dari tio bual tahot tak kamang baru kura. Kupas hatta mi diso iba di harbu pir. Asa pir ma pokki baul pas salongan. Pir ma tot dita salukna luju ma dalan ni pas samota. Amang nama lo nami. Atung lo coba karajan amang baru kodok na baru kon nih. Asa paul hami coba bajo na hopartusi. Borot tidak.
tinaring di damangon Maria iya habidus roh nami dok raja nemang poro nami. Alani emang nama lo nami, pulan nami ma ulon nami di bekas tikon, doron nami masuk nidok di tua, tina homol tio bina tua satan. Bet namang masih tio nih, apa odang batu hasatan nih. Kami mah pertikiran tu dongan STM. Di bawah kami do marhite pemerintah setempat dohot Raja Huta dong do. Adong do terpatu pahami songon perbuipir. Jolo tapasa ma songon putih utita. Lek kamu na. Jalo ide baru jalo kamu jo salah. Baru i. Jalo itu. Bonasu nami sete bijo. Dang hato ipa buah halako. Ah mai. Nasi ubigiru marmutumo nganing merjang gula. Ji Do. alaon kedua ni halakon di kelompok sada. Apa neng manotor? Pagawe neng jang gula desa na prakteri. Molo penung ngasah jo boras pirni raja. Kami dongan nina tua-tuaon sa STEM. Kebetulan di STEM na adong di huta perluasan huta setangkangon molo nga terbagi 4 kelompok. Kebetulan na tua-tua do kedua ni kelompok sada. Kebetulan kami kelompok sada na tua-tua. Jadi alani amang kuna suhuk nami nang kuhape songon pagiduan ni amang gimbala nakingan ya kamu so satu kitiki di hami ala adongin na dokonon ni per kelompok sada mang napesan tu na tua-tua do tuhamuna salukna. So kunima pinasa tuhamuna per kelompok sada tikion nilihat tuhamuna. Las tauduti mamang, tauduti. Tapi dengan kepertikian no. Jadi hamiro di sosial kelompok sada, alana amang odruk itu namin pemimpin namin. Sangat kehilangan kami ikut pasurun namin do persirangan namin. Diyan amang musuli mahata kami amang permusit namin. Mama ala arang-arang dairi de solom-soloman ni Papa namion, ima jo baik kamu. So ni mas.
terlihat deui nong tersurat deui di angkara dasar. Balas marohamu nama majaloi jala anggiap ma terbantu hamu mengurupi di ulaun ni netua-tua tasadarion. Songoni masyan hami sarikat. Jadi molos napaduahon secara pelayanan nami sadarion. Di namangulahon akka ulau pagkobasion. Molo tua ngarong pe akka amang inang namar lebih hurang di pelayanan nami marsi maklumak kita. Anggiap na tujulan nyari totok kita marsi tangangan asa totong lam tudengkana akka ulau tanah adong di bagasan huta perluasan huta setangga konsong ini masaotik siak kami sarikat mauliate mak. Mauliate isi kita mak. Dalam masjid itu nai. Oh loh. Amang namalo nami. Adong hata nama dok di sebelah si tio-tio di sepuluh ng kepanahatan. Beda mang maju si tio-tio los apeo manang tu hasa. Upas saat kami pamuse pertikyanon tu na tua-tua ni huta pemerintah setempat dohot raja para dator manang na raja nani dapat naking sanes do serika masih kok bekan upas saat kami matuamang raja para dator kami diakan di goramuna saluhut imana tua raja huta raja paradatan nang songsongoni pemerintah setempat di sialani di pasatai mau coba tikya parjul sahali tu na tua ni huta. Maliate madita sa na maliate nang di Tuhan. Dihamu bonahasuton nami. Gabi amang. Di bagas tikyon, di narojo muna tuhami na tuwa ni huta. Nung ngarade hami iso namang jalan nung di jalo hami be jabars na tuwa ni huta. Alani dohonon nami ma tuhamu na bonahasuton. Molo tungpe adong amang di nalobi hurang di akapaniron nami di ulaut tasadarion. Marsia jua kita, marsia maklumak kita. Sebagai don nami totok kita mas tapi hangat tujuh anon asa totong lam dilehol Tuhan dihita habisuhon dinalau patu-patu pa ulaun na adong di tonga-tongan ni luar. Gabi amang. Sangoni masya kami nito doni huta malate mak. Malate amang. Nami. Naing rumah kami dalam majalang hasuhuton bulun dia bala batikyanon baik kamu ma musik na bartusi. Jadi mau lihat mah di iya makorasi mahu amang nimmo iya ngawe berarti tadi kok dua acara keluarga masih kok bina borong ikan sonari dang adong be acara tabina tersendi khusus be asa tafasa tu pakulo di kuria. Tersongono bapak. Terlumo bini anakku bapak siaha baijo. Boha adong na soda botan na bode. Ima lagu berwisata.
kira-kira ungabe. Jadi bola teh ada di kamu do sori sebetulnya tangiang doi. Ale sohanon asa do seruat lah seluruhna. Asa tulus da mangopor hat manobok Tuhanna. Kue kamu tangiang asa tawor hat atau tutup. Baik. Kan asa tapasa tu pengurang huria. Kamu ba? Ba? Bola tema kami majalah horas. Di tapi di sawon asa taparlawas sawti ikro pangurang huria ta. Upasan kami mah Tuhan murah pangurang huria nami iba huria diberi Gunung Hermon. Pasar bertikir nama. Di Bonasuna. Jadi duita saluna jemaat GPD Gunung Hermon asa cenah kita alang ngaro juju ni Bonasuna ala pasipulak kama hari-hari ini amanah taolongyon winganan paradianan satok kini. Semaksen roro kami siap kelompokta terus manang nasautik i naung siya nang dasar tahiyat doi. Oti susadia na pinasahan namin kelas marohamuna kaya mo mau mapay ko na rin so ni masahan tuhamuna Tuhan namin sa kilo muli ate. Acara di kita mengenai di Mamu Saluna tidak perlu lagi tuh saya kasih tunjuk di melihat di acara di kita terjulu meriti namun sahala pertanian baru kegiatan dibakar baru meriti kita mengusir pas para motor pakai di dengan ketemu mobil edisi langsung kita membuat kemudian meriti kita. Nahinol sohonmi today bata Jehovah pardenggan basay anong pangiduhami sintua emsian turi mabo kita di bagasat amin. Last day. Bisima dapatonmu sinakap ni roham. Tangiang dodalan na asa taruliho.
lima acara dia las di Somalia tahu berkata beberapa dia dan satu kini katanya di bata sepasah toko sohon manipuli di saur maduan ni ama na tahu lonyo siang perjami tadi itu ya sana itu pun tak guna tu berita nadingkan siang niak na khusus jangan dumingkat do hari hamatean ni colma siang hari haju tumuna nama yang harum lebih baik daripada minyak yang mahal dan hari kematian lebih baik daripada hari kelahiran. Jika kita renungkan walau tarimangi hatani buhano pasti do babayan kita berpikir aku nanti na berita nadingkan sian niat na khusus tingkat din nari habang natin ni Jolma siya nari hatu tubuh jadi dua rangkaian kalimat walau Tuhan sulut kotakas do ribu kolon nakingat di minggulan dua dong aku namai dua bagi rupin nama hati bagi 26 tahun tapi yang 50 tahun berbeda mau dia ramah bahkan umur aku mau bandingkan bahasa dia ribu tak lebih dulu tapi Alkitab berkata tagunan dina Arya mati saya nanti itu ale argado berita nadim ganina siang niat khusus adun tulu sirin konomuna sirin konota walau mapain nama perjulu memiliki nama yang baik memiliki nama yang harum berita nadingkan sebenarnya dan semudah yang kita bayangkan babai berita nadingkan hal sampai baik keluar 27 neng babai berita nadingkan karena hitung-hitung kalau saya di sekolah minggu opung burju udah 2000 sampai Romer udah aku bilang tadi opung burju mana nyawangnya enak dulu bulan Februari dan murah babai berita dari amat situ opung bersedia dan murah kalau matan isa miraton opung angel lo opung malaikat kalau bahasa Inggris ni bangkor ni maupun untuk memiliki nama yang halus dan semudah tetapi kiri ada proses tapi hiduplah miliki nama yang halus ulah dong na urang rugi pangalaman na tuto nak tutup kamu alih tutup kamu mah aduhamu mah akan adu mereka adindan asa terida pangalaku manang goan na terberita walau Raja Salomo mantapun di Amsal 22 ayat 1 pun argado berita naningkan sian hamuran kurang adugumu bido rohahola sian mas do perak jadi meluguk pe masmu gok perakmu sinamukmu do akan nasib walau dengan rohahol dia itu tidak punya air tidak punya air kami pengen parporatan dan tua-tua bapak do koma sangat susah lau mapain goar natar berita iguari do koparan ni kita iguari do kami koparan ni Raja Huta, Raja Tanong, Raja Paradata walau sampai sadayun berusaha lau asa mapain goar nadika o napema Tuhan musonari o Tuan Tion Raja do kebetulan nak misi tua do dan kau lo si tua aku boto haman non pino parna dong na lo si tua
Karang benang ni mereng ni. Nak kamu ni mereng kamu nani kau di situ lah kau. Mudah-mudah. Tangan mudah-mudah anak. Situ tu mat. Tempat ni Tuhan Yesus mat. Situ tu mana udah kono Tuhan ni. Wah. Emang angin mati. Ya dua aja abang jadi situ. Tango lah situ. Percuci gua ini. Itu hati. Jiwa nama. Kan bui pasoho percuci ini niku. Awak meno. Soalnya arwah percuci. Baca. Ya ada orang tokoh di gereja mengundurkan diri juga. Sudah tolak bayi bereng. Akadongan nasi bercuci. Abe. Saya tokoh hau. Mundur mam. Dunga apa patita tahun 2004 mundur di mana setelah 2 tahun pendek tadi. Dan murah maka yang berita di sino di sana. Sino waktu lu kan dia. Kau memang lo melitik-litik do oti acik sila jujungi yang lang ng parami. Kanong berbisa kuku parami. Alamnya sipul nama. Iku berberikan na din kakak. Sipul nama. Tingkat kamu. Jalain na si Jomo. Asa dapat kamu keluar na terberita. Keluar na terberita dengan lagu sinamokna, finansialna, dengan lagi itu pajerona, manang na 10 portunerna, manang na 100 tingkat jebuna sa keluar na terberita. Anong gutulak ko na markuar? Sinopanto. Sampai gue itu Fortuner na terbaru itong pokoniba na tiang listrik asa marsai tiba na alitong masuk penjara mantan ketua DPR RI. Magarita na ringgan asa nangi penjara di bana taprakum ma diri na do mobil na tiang listrik dan ngitak di bana aladang mate do penjara. Si Paulus memang terpenjara terus dari penjara yang satu, dari penjara sampai terakhir mana di penjara Filipi. Tadi si Paulus di penjara mana? Berita, keluar dan terberita sampai di Alkitab tersurat juga. Jadi tiup bangun keluar dan terberita. Di paparan ni opu wen di nama kamaraka hamulia kamu hamadea tujuan sada di bapak tahu ibana baju pangdok Tuhan katuluho argano dia depan di Tuhan hamamadeni aporsia sana sondoknya masih dua lagi manang dijunjungi digosipkan asa mandong na dia dan ternyata dia tunggu-tunggu pengampunan yang dahsyat sedetik pun pembicaraan di mana Tuhan ketika mempercayai roti dan anggur nang nijanona membuat dia berharga di mata Tuhan. Iba sinonon nami lulihamuma goar dadar berita aledang ala di mana ngaha ala di kolong di Tuhan teh. Amin. Haleluya. Ay takas do uboto na mangulo do si Paluaar. Jala ibana do perpudi jongjong di atas ni orbu. Jala dung malak ke kulik-kulikon. Jala madua au sianaka sibukon. Idok kumade bata. Au sadiri matae mangida ibana. Jala ndada sileban. Amin. Marite-ite gorni de bata ama anak doktor di Purbagia. Upaboratami maho koman si tangga. Tuinganan para dia namin. Amin.
Iya, Kamang Baru, Raja minta Kamang Baru. Silangna di parade angka sebuahnya tuh. Jadi Kamang Baru akalai natutup mak borok maida. Merete hita sian nomor ke-225 Salib Mantiga. Loas asalau tu Yesusku dinadau. Hai malumun dorohaku madapoton debataku asa dilangkung naau. O andikan rotikiku asabor hasna kondiku. Habon habongau pakinon doa. Kami. Kalau yang matang kamu nih, kalau saya 5 sadio. Lepas. Atur dulu kan. Betul misi. Jangan baju lu. Makasih. Berkamu mah. Oke. Berapa tadi kan? Adong doa mana di surgoi Tuhan Jehovah de batatai hijau doau nalau maau tua mana di surgoi. Adong doa mana di surgoi Tuhan Jehovah de batatai hijau doa di surgoi rodi lama tuna di surgoi lama tuna di surgoi Yesusi napaluahon manisiai hijau doau nalau maau tu Yesus na di surga. Di surga Tuhan Yesusi napaluahon manisiai hijau doau nalau maau tu Yesus na di surga. Lama rodi hudutna. Lama tuna di surga. Lama tuna di surga. Di jodoh lama Tuhan mana di surga.
Marhite-hite goarni debata ama, anak doktor di Porbadia, upabor hatami maho, koman setanggang, tuinganan paradiananmu, tulingguman di pargugu na suatu dosan, debata na tumopa, jalan na gungongom, nasa na ado. Amin. Tersaburdo dihabusun alai dipahehedo dihatotongon. Tersaburdo dihaleon alai dipahehedo dihasangapon. Tersaburdo dihagaleon alai dipahehedo dihagugon. Topu di bagasan sakidok mata dipakuling ni sarune na barpudii. Ay makuling ma sarune gabi hehe akana mate hatotongon laus bawon nama angguhit. Aikon hatotongon do manolu naulo busukon. Jala ngongolu na manotong manulu na olo mation. Alay dung disolo hatotongon ni na olo mation. Isima jupang natar surati jo hamatian di dia hamonangamu jo hamatian di dia sorokmi. Alay moliate ma di debatana pamonak kita marhite Tuhan Yesus Kristus. Audo hayodo tanguluan namangulu ganuk na porsea dia nang pemati ibana. Jalagano na mangulu jala na porsea dia na sutu pamati ibana sa liling ni liling na. Dungi wida masada kabangsa na balga na botar do na hudul di atas na. Na mapurus do taano do langit maradop buhina. Suarong becupang yangan na sida. Dungi wida maaka nang mati yaka na mekmet. Nang aka na balga jong di jolo ni abangsay. Jadi diuka ma aka buku. Dungi diuka ma sada buku. Na asing ima buku anguluan gabi diumi maaka na mati marguru tu na tarsurat di bagasan akka buku. Dungi dileon lautima akka na mate na di sini. Dileon na mate nang banua torui maaka na tinyop na gabi diumi maganu marguru tu na niula nabe. Dungi didabu mahamatean dohot banua toru di bagasan laut api ima hamatean na badua hon laut api ini. Manangin siya nasujupang tersurat di buku anguluan ni ima didabu tu bagasan laut api. Amin maritihita. Mauliaten puji kami maho Tuhan. Disudedeng gan basam sahatu. Udianon boy marlasi rohan. Jalanunga hu para motok kami bakken idongan namion. Pangido kami tuho Tuhan. O mana mangaramuti orbuk ni dagingna. Sahat Tuhan rompa dua hadion mangalap na persiadi. Ibu sangkar Yesus Kristus Tuhan nami. Martangnya kami humado maudati tu kami. Haleluya. Rapita mangidu di hata ni tangiang ni jaron itu hata. Alea manami nadi bonagica. Saya binor badia magwarmu. Saya Roma rajomu. Saya saum malam menerohami banatongoso di bonagica. Leon matuami sadarion angluan siap hari. Sesama sanami sama pada sanami. Ilusan johan nama dosa Tuhami. Ulang kami dukir pembangunan. Lalu mahami siapa mahu. Ayo ulang belajar. Dua tahun. Rodia salamu saliling di lelengna. Haleluya. Kajalo pasu-pasu asini rohan di Tuhan Yesus Kristus. Lo tolong rohan di bata ama. Lo perseoran itu di Purbedema madungan kita. Olat nion rodi saliling ni lelengna. Haleluya. Amen, amen. Atau hatama sian manutup. Marete hita laguna isedo ale-aleta na soholo mubai ale-ale na sumurong imasukan. Isedo ale-ale. Torope ale-ale.